Lefatshe la Botswana le tsweletse ka go itemogela dipula tse di nang ka bokete. A re gakologeleng gore fa dipula dina go na le malwetse a re a itemogela mo baneng ba dingwaga tse di kwa tlase ga botlhano a tshwana le a letshololo. Bolwetse jwa letshololo ke bongwe jwa malwetse a a tlwaelesegileng ka go tlhasela bana lefatshe ka bophara. Mo Botswana, bolwetse jo ke bongwe jwa malwetse a a bakang dintsho mo baneng ba dingwaga tse di kwa tlase ga botlhano. Thulaganyo ya tsa botsogo gompieno e tla ruta ka letshololo mo baneng ba dingwaga tse di kwa tlase ga botlhano, gore ke eng le itshupa ka dikai dife ga mmogo le tse di ka dirwang go thibela letshololo mo baneng. Tla re simolole thulaganyo ka go tlhalosa gore fa re bua ka letshololo re bua ka ga eng. Ha re bua ka letshololo kana diarrhea, re bua ka mo e leng gore ngwana bogolo ya dingwaga tse di kwa tlase ga botlhano kana under 5 a simolola yaanong a nna le go tsholola kana makaka kana mantle ga ngwana a ya ntle e le a metsi kana e le a ileng gore gape ha le metsi jalo e be le gore a tlang kgapetsa mo go hetang ga raro mo letsatsing gore ngwana ga ile gore wa ntle ga raro mo letsatsing raro wa bwana le diarrhea. Re sa tswa go utlwa moitseanape a re tlhalosetsa gore letshololo ke eng. Tla jaanong re utlwa gore bolwetse jo jwa letshololo bo ikaya ka mefuta efe. Re na le mefuta e le meraro ya letshololo. Re na le letshololo le leng gore ke la fa ngwana a tsholola mantle a nang le matlhasedi a nang le madi, mo e leng gore ke gone mo gore re go bitsang diarrhea with blood. E be re nna gape le mohuta o mongwe o e leng gore ngwana wa tsholola, mme le ga a tsholola metsi a santse a sa ise a latlhege mo mmeleng a lekalo. Jaanong ho ra re ke yone diarrhea with no dehydration. E be re nna le mohuta o mongwe gape o e leng gore ngwana o tle be a tsholola a ba latlhegelwa ke metsi mo mmeleng, ho re tle be re ke gone diarrhea with dehydration. Letshololo le ka isupa ka mefuta e e farologaneng mo baneng jaaka re sa tswa go ithuta. Motsadi kana motlhokomedi wa ngwana o ka lemoga ka dikai dife gore ngwana o setse a amilwe ke letshololo. Dikai tsa diarrhea kana ke re tsa diarrhea with blood. Ke simolola ka tsa diarrhea gore ya ka ne se ke tlhalose ke re diarrhea ke gore makaka ba le metsi go hitisa yaka e le tlwaelo ya ngwana yo. Mme gape go na le gore a boela kgapetsa ha e setse go heta gararo mo letsatsing. Yaanong ha o se go na le madi mo teng hela go sa kgatlhele se gore go na le eng gape ra re ya be le diarrhea with blood. Yaanong yone diarrhea kana ha e le diarrhea with blood kana e sena madi mo teng, go na le dikai tse dingwe tse le ngwana o kgona go nna le tsone. O kgona gore yone go tsholla mo go kopane le letlhatso mo re go bitsa re ke vomiting. Kana ngwana a ba simolano a nna le dikai tsa go supa gore metsi a hokotsegile kana metsi a go tlase mo mmeleng ka gore tota ya ka re setse re tla tlhalosa ha re ntse re tsweletse. So se le gore sa iragala gantsi ha ngwana nna le letshololo ke gone gore a ba latlhegelwa ke metsi a mantsi mo mmeleng, mme dikai tse dingwe tse re di bonang ya boeletsa go latlhegelwa ke metsi a mantsi mo mmeleng. Mme ya la diarrhea yone ka bo yone hela gore ngwana o ya go toileteng ga raro go heta ga raro mo letsatsing ebile mantle a tla le metsi ke yone diarrhea. Ha go na le madi mo teng ra re ke diarrhea with blood. Dikai tse di ka supang fa ngwana a na le bolwetse jwa letshololo di akaretsa go tshabelelwa ke lenyora kgotsa go palelwa ke go nwa metsi, molomo o phaphaletse, go swaba ga letlalo fa legogwa, go wela ga matlho le tse dingwe fela jalo. Batsadi le batlhokomedi ba bana ba tshwanetse go tsiboga ka bofefo ba ise bana kwa go ba botsogo fa ba lemoga dikai tse. Tla re utlwa batlhokomedi ba bana gore bone ba itemogela dikai dife mo baneng fa bana le letshololo. Ke tsela gore ngwana teng like ke bua o ngwana o tshololang o kgwang o nna wiki because kana go kgwahela ka bogona a ba lusa metsi and metsi a teng ona re mo ano sang hela ordinary a pompa ha re place metsi a ngwana a kgwanga na le matsoia. That's my understanding. Yaanong ngwana wa teng le go ja ga kgatlhego le go ja wa ka re ngwana o lapileng ha o mo leba buwiki ba tebeletse e nna ka ngwana wa o tselang wa bokala tsa matlho all the time ha kgatlhegele go tshameka le go ngwana tsa tshameka gape go kgaga teng ha ile gone hela mo go bakwang ke go unhygienic le mo diong tsa ngwana teng go kgaga teng go nna continuous tota le gante le bile go nna severe
ga e le gore go motletse infection a teng e tlile ka mabeto e pelo le go tsholola hela le kana go tsholola ga totla itemogela ka one mantla a metsi le one mantla a teng a nna mo frequent a nna metsi. Dikai tsa letsholo mo baneng di ka bonala ka go phaphala ga molomo a ngwana, go batla go antwaneng ya boiteketso go heta gararo, botlhoko mo mpeng le go sana le keletso ya go ja. Letshololo ke bolwetse jo bo tshwanetseng go tsibogelwa ka nako, mme gape go tshwanetse go nne le tlhokomelo e e hapegileng mo baneng ba ba amilweng ke bolwetse jo. Tla jaanong re utlwa ka modiri mo lephateng la botsogo gore seemo sa bolwetse jwa letshololo mo baneng ba dingwaga tse di kwa tlase ga botlhano se eme jang. Mo nakong ya gompieno re itemogetse seemo sa letsholo e le se e leng gore se ga sa nna sentle ka gore dipalo tsa letsholo bogolo jang letsholo le nang le matlhasedi a madi di ile go godimo go na le selekanyo mo nakong ya gompieno. Mme le letsholo le lengwe le leng gore le supa ga bana ba latlhegetswe ke metsi a mantsi le lone le le ntsi le go magometsa go ya go godimo go feta selekanyo. Jaanong thotloetso ke a motswana go ga hela gore ga iponna ngwana a na le lone letsholo a se ka ronna kwa lapeng a ye go kokelwaneng e gaufi. Re itemogetse gape gore letsholo le bakile dintsho, mme le bakile dintsho le hatse ka bophara. Mme hela se leng gore nka se bua le motlhokomedi wa ngwana kwa gae, nka mo rotloetsa gore ga a lemoga gore ngwana o na le letshololo a ragogetse ngwana kokelwaneng go sa le nako go hema tsone dintsho tse di ka diragalang. Pele ga thulaganyo ya go ikhutsa, re utlwile gore seemo sa letsholo mo baneng ba dingwaga tse di kwa tlase ga botlhano ke se se sa jeseng diwelang. Ka jaana dipalo tsa bana ba ba amegileng di tswelela di golela pele. Tla re tswelele le thulaganyo re utlwa ka ditlamorago tse di ka nnang teng fa bolwetse jwa letshololo bo ka se ke botsibogelwe nako e le teng mo ngwaneng wa dingwaga tse di kwa tlase ga botlhano. Diarrhea e kgona go nna borai thata mo ngwaneng ka lebaka lone la go latlhegelwa ke metsi. Ngwana ka gore mmele wa go monyenyane go kgona gore a latlhegelwe ke metsi a mantsi mo lebakeng le le khutshwane. Ke gore ngwana o kgona gore a ntse a siame a bo gongwe a simolola go tshabisega a bo a hella a le mo re bitsa re ke dehydration, metsi a hokotsegile thata mo mmeleng wa gagwe. Yaanong metsi ke one a e leng gore kore ga wa ke wa tshela kana wa tshela sentle botsogo ba go bo siame metsi a le ko tlase thata bogolo yang a latlhegile ka nako e khutshwane. Ke sone se se kgona go diragala. Yaanong diarrhea gape mo go dimo ga metsi go na le mo re go bitsa re ke di-electrolytes kana matswai mo mmeleng a ile gore a tshwanetse gore le one a nne mo selekanyong se se rileng. Yaanong ya ka ngwana ntse a tshabisega yana o latlhegelwa ke metsi a mantsi a ba latlhegelwa ke tsone matswai a harologaneng a ile gore a tlhokagala gore botsogo ba go bonne bo bo siameng. Jaanong ha go ntse go diragala jalo ngwana o kgona gore seemo sa go sa botsogo go dikarolo tsa go tsa mmele jalo di be di hela di sa bereke sentle ka ntate ya gore metsi a go tlase mo mmele bo itse ngwana ba tsena into shock e le gore yaanong dikarolo tsa mmele ga di se tlhole di bereka sentle. Yaanong ke sone se re batlang gore ha ngwana hela a simolola go tshabisega a bo a ra go sediwa ko sepatela ka nako e khutshwane ebile mo nakong eo a ba se tsa iretswe metsi a letsholo a ra bitsa re ke oral rehydration salt a tsamang a sielwa ha ntsa isiwa ko kokelwane go hokotsa kgonagalo ya gore a latlhegelwe ke metsi a mantsi thata mo e leng gore go ka helela go tsenya botshelo ba gagwe le botsogo ba go mo diphatseng. Bolwetse jwa letshololo bo ka helela bo baka dintsho mo baneng ba ba ka tlase ga dingwaga tse di botlhano. Ka jalo setšhaba se rotloediwa go busetsa ngwana kwa kokelong ga a supa dikai tsa bolwetse jwa letshololo go hema ditlamorago tsa bolwetse jwa letshololo. Tla re tswelele le thulaganyo re ithute ka disetlana tse di salwang morago go thibela le go hema go tsenwa ke letshololo. Go kganela letshololo mo ngwaneng o tshwanetse gore e re ha o thatswa ditame tsa ngwana teng a anywa ka tame o tshwanetse gore o bo e thatswa ka metsi le molora o thatswang dilwana. Ditame tsa teng di tshwanetse gore be di thatsitswe le dithoba tsa teng, mme ha o hetsa go thatswa dithobatse tshwanetse gore be di sterilisiwa ka metsi a bollo a reach boiling point for about 5 minutes. Mo gongwe gape mo ke go itseng gore
ha ngwana a tsholola o tshwanetse gore o mo lebelele pele gore o tsholola ga kae o bo o dirisa ORS mo go ene ha letshololo le le ntse le sa hokotsege o tshwanetse gore o bo mo tisa tleliniking. Bolwetse ba letshololo tota ke bolwetse bo e leng goreng ha re le setšhaba re ka tsaya boikarabelo ke bolwetse bo bo ka kgonang go laolesega. Re rotloetsa setšhaba gone goreng ngwana o dikgwedi tse di ka ga tlase ga borataro a moswe lebele hela go sa tlhakangwe le sepe ka gore ngwana o kalo o ka hela ha le go tlhakangwa le bo metsi le bo dijonyana o ka hela go mmakela letsholo ka gore di kgona go tla di kgotlhelesegile ya no ngwana o kalo ka hatla se ga dikgwedi tse borataro a moswe lebele hela a se ka nuswa la ha le metsi ka gore mashi a lebele a na le metsi a na le dikotla tsotlhe mo teng sengwe se mo teng a be re rotloetsa gore o e leng gore o setsa hitile dikgwedi tse di borataro le ene hela re rotloetsa gore ngwana o a tswela a moswe a lebele mme a tla hiwa le dijo tse dingwe tse di babalesegileng go fitlhela nna ngwaga tse pedi. Ha re bua ka bophepa ja mo mmileng le mo tikologong re ra gone gore ka nako tsotlhe re tshwanela ke gore pele ga re tshwara dijo kana pele ga re jesa ngwana a be re tlhapile diatla ka metsi a phepa a nang le molora mme ebile gape re dirise metsi a babalesegileng a phepa ka nako tsotlhe metsi a tswang mo pompong ba gaetsho rona ba batona re ka anwa mme bana bone re tshwanetse gore ba bidisetse metsi ao pele ga ba anwa le metsi a ka mo lehatsheng go na le mahelo a leng goreng ga gona metsi go dirisiwa dijojo go dirisiwa dikupu go beela metsi re rotloetsa goreng ka nako tsotlhe metsi ao a bidisiwe pele ga a nowa ka gore ha re ka ela tlhoko metsi a nna mo dikupu a nnela ruri a hela go nna le leswenyana ko tlase le leng gore ke lone le leswelo le leng gore ha re tla re anwa ntse hela yalo a ka hella a bakile letshololo ka gore a ba setsa a ka tswa senyegile ka tsela nngwe ra be re tla le gone gape mo kganyeng ya gore didiriswa tse re di dirisang go apa ka nako tsotlhe a nne tse di phepa dijana le dipitsana tse re di dirisang a nne tse di phepa dijo tsone tseo tse re di apeileng ka nako tsotlhe a di khurumelwe gore re se ka ra iphitlhela e le goreng di kgotlhelesegile ka gore re itemogela gone goreng go nna le dintsi tse dintsi nako e ntsi tse e leng gore di kgona ga go kotama mantle hale a be di tla ka megareo kana mafele a tla ka megareo a ba tla kgotlhela dijo tse e leng goreng go tswa gana tle re di neela ngwana a ba hella nna le letshololo lone leo le yone mantlwana a boithomelo re rotloetsa gore nako tsotlhe a nna le phepa ebile a khurumelwe a khurumelwe goreng se ke a nna tloga dintsi le mahele di tsena di tswa a be di hella di a kgotlhela dijo kana metsi a ra anwang ebile ntlwana ya boithomelo e a go e kgakajana le ha go apelwang teng kana ya go e kgakajana le ha re tsaya metsi teng kana ha re ba metsi teng gore gone goreng megare e tswang ka ha e se ka hella e hetela ka be re tla re bua gape gone goreng matlakala re se ka ra latlhela matlakala gaufi le ha re apeelang teng re se ka ra latlhela matlakala gaufi le ha re tsayang metsi teng ka gore matlakala one ka bone hela a na le ditsa one le one a tla ka dintsinyana a tla ka ditshedinyana yaanong re a bee ko go babalesegileng ko kgakalanyana ha re sante re letetse gore ba council ba tle go tsaya matlakala le one pompo e re nwang metsi ko gone kana jojo e re nwang metsi ko gone a re se ka ra tlhatswetsa dijana ha tlase ga yone gantsi re kgona go iphitlhela re tlhatswetsa dijana ho a bo gore re dio ka dintsi tse be di kotama molomo wa pompo a be di hella di tla di kgotlhela one molomo wa pompo yaanong a re tlhatswetseng dijana kgakala le ha go nna metsi teng tshireletso e nngwe ke a goreng re netehatse gore bana ba rona ba tsaya mekento e ka ba sireletsang mo letshololong yaanong batsadi ba netehatse gone gore kana batlhokomedi ba netehatse gone gore bana ba tsaya mokento wa tshireletso go na le mokento mongwe wa tshireletso re o bitsang wa rotavirus ba gaetsho ke mogare o borai o bakang letshololo le leng gore le bogale yaanong bana ba hiwa mokento o lone gore ba sirelediwe mo go lone letshololo le le bogale lone leo re na le kotla e bidiwang go zinc sulfate le motswako wa letshololo e leng gore nako le nako ngwana ha isitswe sekaleng wa o hiwa ha ile gore ga ana one kwa lapeng wa o hiwa motswako wa letshololo ke one e leng gore ha ngwana la simologelwa ke letshololo motsadi kwa lapeng kana motlhokomedi wa o dira
gore o dirwa yang go teng mo karateng ya bana gore motswako o dirwa jang wa o dira bana o nosa ngwana kgapetsa go busetsa metsi mo mmeleng kotla ya zinc sulfate lone ngwana o tshwanetse re a hiwe hela ha tsholla gone gore ka gore yone e le ka gone gore e hokotse nako e le tsholone le ka etsa mo ngwaneng e hokotsa le bogale ja le tshololo mo ngwaneng ya no rotloetsa le gore botsadi ba neele bana dilo tse ko lapeng mme go sa reye gore a sena go neela ngwana a ba nna hela ka ngwana o tshwanetse go gore a ise ngwana e go bonwa ke ba bongaka gore go bona gore letsholo le mo ngwaneng le mo amile go le kae gore a tla bone thuso e maleba tota hela nna setšhaba nka se raya kere bana ba rona ba ke temane ya kamoso mme boikarabelo ja botsogo ja bone bo mo go rona re le batlhokomedi ebile re le batsadi ba bone ka jalo ha re itemogela gore ngwana o na le letshololo a re mo direleng ngone motswako wa letshololo re mo hele one kotla ya zinc sulfate mme ebile re ska ra ba ngwana le baka re mo lebeletse gore go ngotla siama ka moso kana leng ka gore ga go ngora go hela re isa ngwana a setse anong a le mo seemong se se sa siama yaanong a re bana ba rona ba re ba ise bongakeng gore go tlo go kgone go lemoga gore tota ya ka go buile gore go na le dikarolo tse di harologaneng tsa letshololo ngwana o ha kae o ka thusiwa jang ebile motsadi a netegatse gore ka nako tsotlhe a bana le motswako wa letshololo le kotla ya zinc sulfate ko lapeng ebile ha ngwana a sa tokagale gongwe na a isitse ngwana ngakeng mme a ba bona ngwana a sa tokagale a se ka re kana ne ke mo isitse ngakeng a bo a mmusetse go ba botsogo gape be go bona goreng e ka tswa bothata bo tswa ga kae go lwantsha letshololo ga se tiro ya lephata la botsogo fela batsadi ba bana ga mmogo le batlhokomedi ba bone ba na le seabe re ne ra nna le dipuisanyo le batsadi ba bana ba ba ka fa tlase ga dingwaga tse di botlhano tla re utlwa gore bone ba itemogetse eng ka letshololo le gore ba dira eng go lwantsha letshololo ga mmogo le go netefatsa botsogo jo bo itekanetseng mo baneng ba bone go simolotse hela gore ga ke re ke a mojesa a ba akgwa a sena nna akgwa be ke bona go simolola go tswa ko tlase be ke motsa ke mo isa tleliniking gore ba hitile ba a re tswagana mokoto wa go no le ko godimo kana ke 37.8 e batla ba mo siela pilisi ela ka gore ne go le bosigo e be go teretle ka moso phakela e be ke mmusa be go nna go re go ntse go tswelela hela go sa siame na go re na change mmala na go ngwana green ya nna masetlha mme mariala mo no go swene le matlhasedi a madi o monne go wetse gape le matlo na sa jisipe la le lebele na sanye sa ntlhaela totela ga ngwana ela simola tsholela ka nne wa ke bona wa ka hela o tana ne ka akanya tleliniki pele ga sengwe le sengwe ka gore ne ka bala gape mo karateng hela gore ga anya o mo anyise kgapetsa ha ele wa botlele o go re mo siele mashi e seng mo go ntsintsi wa bona tlhokomelo ya ngwana le tikologo ya ngwana le didio tsa didirisiwa tsa ngwana le njana especially gone mo a jala mo go gona mo a go jesa kana lesolo dijana go le tsa ka go ja ha didirisiwa tsa gagwe di ba ho di exposed ha go di temetsa kana ga se mongwe le mongwe o leng gore wa o no sa ngwana mashi o ba tamegale e kotangwa ke dintsi ga o isurintsi e tla isu se bolwetse bohe o ba tamegale ya wa ya pitika khantela motho a teng wa tsa thoba e o isutlhela ka sa appearance la le rena tsa hela ko ntle kwa ke re lena le role hela ka di kana le go mongwe ke mo gati di domtami kana go bitswa mmamo di tshitse bone mo batho ba tshabelang ngwana mo gone go mo didimatsa batho ba tsaba go didimatsa ngwana ka go mo hela ba go tsaba go tsenya magano ene le ene helana go mo khipa bo skono hela le gone methase ka ra ke go bananyana ba sabela ke go ja ngwana wa tshwara mo ke go lebelela mo tikologo ya mo gone gore ga gona special tshwara especially ha ba tsama mo age yone wa tshwara wa isa go gano wa tshwara isa go ganano
you should be always alert gore ke se se gaufi le wena sa se tsang go gana kana tsone dilo tsa go ke tsone tse di ka makelang megarenyana o ka se ka itse gore e tla be ba ikilwe ke bona hela ka ha ke mo khipang bokolo ka teng. Lephata la botsogo le lone le dira maiteko a go gasa molaetsa ga mmogo le go lwantsha letshololo ka tsotlhe bogolo ja mo baneng ba dingwaga tse di kwa tlase ga botlhano. Maiteko a ke afe? Re ba lephata la botsogo re itshwaraganya le setšhaba gore re ba rutuntshe ka ba ka thibelang ka teng lone letshololo mo baneng. Re na le ba re ba bitsa re ke ba health promotion mo dikgaolong tsotlhe tsa Botswana ba leng gore ba tswella ba hamela etsai le Batswana ga ba tsena go dikokelong tsa rona kana go dikokelong tsa rona ra re bo re bitsa re ke di health talks tse ile gore di ba ruta gore ba itse gore letshololo le ka thibelo ka tselentseng ja. Re bereka le ditleliniki tsa rona di na le batho ba leng gore ba bereka le di community kana le setšhaba sa rona ba leng gore ba rutuntsha batho ka dilo tse le gore di motlhofo tse re ka di dirang gore re thibele bone bolwetse bo ba letshololo le ba bangwe ba re bereka le bone ba environmentally kana ba a ke tsora je ka re ke ba tikologo ba lephata la tikologo le bone go na le tse ba di dirang go netehatsa gore tikologo e batho ba rona ba tshelang mo go yone ke e siameng ke e phepa e leng gore e ka seke e dire gore kgonagalo ya letshololo e nne go godimo. Yaanong sengwe se e le gore gape ra se dira re le ba lephata la botsogo ke gore re rotloetsa gore o pegela yo na le ngwana o dingwaga tse di kwa tlase ga 5 a nne a na le mophuthelwana o re bitsa re ke ORS kana letswai la letshololo kwa lapeng. Ebile re ira gore ope yo tsang a tsisa ngwana go kwa sepatela re tlhomamise re mmotse gore a mona le yone ORS le dipilisi tse go tweng ke zinc tse ile gore le tsone di alaga bolwetse ba diarrhea gore a nne a na le tsone gore be re di mo fa ga ile gore ga ana tsone kana ga ana tse di lekaneng gore nako ile gore ngwana wa gagwe wa lwala yone letshololo a seka a diega a santsane go nga emetse go motsisa sepatela e rantsa a motsisa sepatela ana a ba setse a mo diretse le metsia ka ha laetsweng ka ha rutulweng ka teng kokelwaneng ngwana a tla ntse a nwa mo tseleng go hokotsa yone go latlhegelwa ke metsi a mantsi mo mmeleng. Kgang e nngwe ya botlhokwa thata ile gore re rotloetsa batsadi ke gore a ba tsise ngwana ka pela nako e santse ile teng. Ngwana hela o puo simola a nna le dikai tsa diarrhea a tsisiwe a kokelong kana kokelano e gaufi. Ga ile gore ngwana na le go sepatela a bo a buisediwa kwa lapeng go tenya o sia mo tla tswela a no metsi a kwa lapeng ha ile re se mo sa go sa hetoga o simola a kgwa a sa kgone go nwa a ile re sengwe sa se nwang wa sekgwa ngwana a buisediwe kokelwaneng kana kokelong ka bohehu bo ka kgonagalang ka gore ga re batla gore o re nyane ke mo isitse ano ke emetse tsatsile ke lebetsweng la gongwe morago ga malatsi a mabedi kana eng mmusetse gone fo gore a ye go bonwa a thusiwe. Yaanong gongwe ke tlhalose gore kana ba gaetso bolwetse bo ba diarrhea ke bolwetse bo e leng gore bo kgona go thibelwa ebile bo kgona go alagesega hela sentle. Yaanong a re se ka ra tsaya nako e ntsi re tlogela ngwana a lwala thata gongwe ra go mo isa setsa le go seemo se se ko tlase ano e le gore o setsa nnile le ditlamorago kana di-complications tsa bone bolwetse bo ba diarrhea gore re tle re kgone gore re boloke matshelo a bana ba rona re boloke botsogo ba bana ba rona.